Амилаҭтә библиотека аҟны аҿар рацәоуп, џьоукы ццакы-ццакуа авикторинаҿы рдыррақәа аадырԥшуеит, даҽа џьоукы рхатәы жәеинраалақәа ирыԥхьоит. Зхатә аԥҵамҭақәа ирзааҭгыло ашкол хәыҷқәа дыруаӡәкуп Асҭанда Бигәааԥҳа. Лара «Амҳаџьырра» захьӡу ажәеинраала даԥхьеит. Шәара шәыԥсадгьыл абара шәазгәышьуан, иааншәыжьыр шәҭахымызт бзанҵыкгьы, шәыԥсадгьыл азыҳәан ашьа кашәыршуан, аха шәықәрымҵар рымуит уеизгьы егьырҭгьы. 11-тәи акласс аҿы аҵара зҵоу аҭыԥҳа илҳәоит ажәеинраала ала Аԥсны аҭоурыхтә хҭысқәа раарԥшра лыҽшазылшәаз. Ари ажәеинраала ҳара темас иҳаман амҳаџьырра иазкны аиҭаҳәа аҩра, убри аҟнытә угәаанагара ацуҵар акәын, сара абри ажәеинраала формала сгәаанагара аасырԥшит. Абри Аԥсны иахҭнагахьоу аҭоурых, абри амҳаџьырра шаҟа иуадаҩыз зегьы аныԥшуеит. Сара абас еиԥш иҟоу ажәеинраалақәа рыҩра салагеит 10 шықәса анысхыҵуаз нахыс. Урысшәалагьы сыҩуеит, ԥсышәалагьы сыҩуеит, аха еиҳарак аԥсшәа аганахьала сгәы иаҳа иахәоит ԥсышәала ажәеинраалақәа рыҩра. Џьгьардатәи абжьаратә школ аҵаҩы Мадина Мчԥҳа лакәзар, «Сышәҟәы» захьӡу лажәеинраала даԥхьеит. Исырӡом сдунеиаҿ сыжәлар рҵас, сгәы иҭакқәоугьы сымаз маӡас, сажәа имыӡуа ануп сышәҟәаҿы, амаӡ исзымҳәаз аанхеит са сгәаҿы. Мадина 10-тәи акласс аҿы аҵара лҵоит, лара илҳәоит даныхәыҷыз инаркны ажәеинраалақәа шылыҩуа. 5 шықәса ансхыҵуаз инаркны ажәеинраалақәа сыҩуеит. Иахьа уажәраанӡагьы аинтерес сыцәмыӡӡац, исыҩлар сҭахуп ҳаԥхьаҟагьы. Сыԥсадгьыл абзиабара аасырԥшуеит сажәеинраалақәа рҿы, сыԥсадгьыл аҭоурых аасырԥшуеит, аԥсабара, ашәаԥыџьаԥ, сыԥсны аԥшӡара, сыԥсадгьыл ахаҿра, убас ирацәаны ахыҵхырҭақәа амоуп ажәеинраалақәа. «Иҿыхоит сгәаҵаҿ апоезиа» захьӡу арҿиаратә хәылԥазы иалахәын ҳтәыла араионқәа рҟынтәи аҵаҩцәа. Ашкол хәыҷқәа рҩымҭақәа реизга аҩбатәи ашәҟәы ҳамҭас ирырҭеит. Абиблио аҵх 2021 аҭҵаарадырреи атехнологиеи акосмоси ирызкны еиҿкаан. Гагра араион, Гәдоуҭа араион, Аҟәа араион, ақалақь Аҟәеи Гәылрыԥшьи рпроектқәа урҭ наҳагӡахьеит, Очамчыра араион, Гал, Тҟәарчал, абарҭ хә-раионк иахьа иалахәу хыԥхьаӡарала 60-ҩык ахьыҟоу ахәыҷқәа иасимволны иҟалеит ахыԥхьаӡара, 60 шықәса ҵит ауаҩы акосмос ахь иԥырреи 60-ҩык иахьа иҳамоуп аҿар аҩра иалагаз. Наҟ-наҟ агәра згоит шәара иҩкашәыжьрым ҳәа. Агәра згоит иахьа ҳашәҟәыҩҩцәа ишәабжьарго, ишәарҳәо ажәақәа гәнышәкылап ҳәа наӡаӡа. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны арт-студиа «Мухус» аҟынтәи асахьақәа рцәыргақәҵа еиҿкаан, иара убас ахԥатәи аихагылаҿы афильмқәа ддырбон, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҭоурыхтә рҿиамҭақәа, Миха Лакрба иновеллақәа рыла иҭыху афильмқәа. Аҿар злахәыз аусмҩаԥгатә ашәаҳәареи акәашареи рыла ихеибарҭәаауан. Актәи аихагылаҿы акәзар, ашкол хәыҷқәа еиуеиԥшым азҵаарақәа рҭак ҟарҵон. Араҟа аццакреи убри аан ииашоу аҭак азхәыцреи хадоуп. Сара уи Каамеҭ исгәаԥхеит, сара салахәырцгьы сҭахын абри, сагьалахәхеит. Сҩызцәа ҳаицны ҳааит, ҳарҵаҩы дҳацны. Ари азҵаарақәа зегьы шәҟәоуп изызку, ажәытәтәи аумҭатәи инаркны ишаауаз. Иаауп ицәгьақәоу, иаауп имариақәоу, рызегьы иԥшӡам. Бзиоуп, ихәарҭоуп, иинтересу зҵаарақәа ыҟоуп, ҳаԥсҭазаара шәҟәа иҳахәо, иаҳзымдырқәо ҳнарҵоит. Ашәҟәи абиблиотекеи ирызкыз авикторина иалахәыз ашкол хәыҷқәа аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ашәҟәқәеи ҳамҭас ирзырхиан. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.